İlkokul öğrencileri sabah 5.50'de okula gitmek zorunda kalabilir. Bu çarpıcı iddianın sahibi Müfettişler Derneği Başkanı Doğan Ceylan. Ceylan'a göre Talim Terbiye Kurulu Türkiye gerçeklerinden uzak bir karara imza attı. Çocukların gelişimine aykırı bir durum bu. Okulların açılmasına sayılı günler kaldı ama hala ders programı belli değil. İlkokul öğrencilerini zorlu bir süreç bekliyor. Ortaokulla birlikte aynı okulda öğrenim görecek ilkokul öğrencileri ya şafak vaktinde gidecek okula ya da akşam karanlığında dersten çıkacak. Bu sefer birinci sınıflar 14'te gireceği için akşam 8'e doğru dersten çıkacaklar ki